Ucapin dulu lah salam. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan aye beserta rombongan kagak ngenakin di hati abang saudara-saudari cangkingnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu dong bang. Itu tandanya kita orang Islam, orang beragama. Bang, kalau kata orang bilang nyari ilmu ke negeri Cina, tiap suku masing-masing punya tradisi. Gua nggak tahu nih rombongan dari mana mau kemana, masuk kampung gua kudu permisi. Waduh, jadi juragan saya mau rombongan sama orang tuanya kalau lewat sini jauh-jauh dari Depok kudu permisi. Nah, jelas begitu bang. Bang, kalau kata juragan saya bilang bang, makan sekutang di pasar Jumat mampir dulu ke Keramat Jati. Ya. Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat mohon sekiranya diterima dengan senang hati. Nah, kalau niat lo baik, tentunya gue terima bang. Bang, kalau lo ke Cikini jangan lupa mampir ke pusat seni budayanya. Niat kedatangan lo di hari ini, gue pengen tahu nih maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya rombongan rame-rame datang kemari. Nah, gue pengen tahu rombongan datang kemarin mau ngapain. Waduh, bentar bang, saya tanya dulu sebab saya juga nggak tahu mau ngapain. Pagi-pagi ngopi belum nyarapan belum, disuruh nyerang begini bang. Ya, ada gimana? Siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Maksud lo? Kalau bukan lantas tuh perempuan yang mawar yang cakep di dalam gak bakalan di bang juragan saya yang udah ganteng saya bawa kemari. Tuh, begitu bang. Tuh, ada lu kasih tahu. Lu lantaran siapa? Lantaran Neng Mawar yang ada di dalam. Apa lu bilang? Lantaran Neng Mawar. Neng Mawar. Neng Mawar. Ya, emang kayak begitu. Filter baru sebatang, mas goblok goblok aja lo. Ntar lu disiapin sama juragan. Ah, begitu muka gua tang sini. Ah, kaki. What? Lagian ngomong Neng Mawar, Neng Mawar. Lu bilangin sama juragan, juragan lu siapa namanya? Abang nama siapa bang? Saya baru kenalan juga. Ya. Bang Rehan. Bang Rehan. Bang Rehan, Neng Mawar di sini ada 3, Bang. Aduh, enak aja. Lu mau yang mana? No, tukang cuci piring Neng Mawar. Waduh, bukannya itu. Apaan tuh? Hah? Apaan tuh? Bang, ini kain bang, ini juga kain bang. Belinya jauh dari Keramat Jati. Calon besan emang beda bang dari yang lain. Cakep banget bang kayak Krisdayanti. Wah, asik. Apa udah kayak Krisdayanti bang? Jelas. Iya, bang kalau jalan beli peniti jangan lupa beli termos. Maksud lo? Abang bilang nih maknya juragan saya kayak Krisdayanti. Iya. Abang lihat dong bang babanya kayak Raul Remos. Wah. Bukannya Anang bang? Anak udah kagak. Kagak. Alhamdulillah. Bang, sekali pantun gocap dulu gue. Mudah-mudahan yang nyawer banyak rezekinya. Mudah-mudahan panjang umurnya, berkah semuanya selama-lamanya. Amin. Kalau ada tambahin lagi. Yang merahan juga nggak apa-apa lah. Ayo bagaimana? Gimana? Masuk belum? Jadi juragan lo mau nikahin anak juragan gue yang namanya Pok Tentunya Mawar. begitu bang. Lo bilangin sama dia tuh, bang, lo lihat noh di atas ada awan. Kalau malam banyak bintang-bintangnya. Kalau tujuan lo datang kemarin nyari anak perempuan, mendingan lo batalin bang, sebab Pok Mawar di dalam bedang punya. Balik, Buset, balak balik aja jauh-jauh dari Depok pengen suruh balik. Bang, kalau kata Bang Rehan kagak mau ngerti dia bilang begini bang, cerucuk kuburan Cina kuburan Islam biar dia ngajiin. Maksudnya? Biar kata tuh Neng Mawar udah dia yang punya, ini bersikeras Bang Rehan tetap bakal jadiin. Oh. Minggir dia gua kata lo. Lo ngebet banget di mari. Bukan yang ngebet, bukan gue yang ngebet, Bang Rehan yang ngebet. Oh jadi dia yang udah ngebet. Lu yang ngebet, lu yang ngerocos. Gue nggak ngerocos, gue nggak dapet duit balik. Ayo, Jadi lo kemarin mau nikah, gue mau nikah. lo bilangin sama dia, Apaan lagi? pernikahan bukan mainan. Kalau bisa cuma sekali buat selamanya. Hati Pok Mawar di dalam belum berkenan kalau lo belum penuhin dulu persyaratan. Waduh, Bang Rehan kalau pengen dapetin Neng Mawar udah ada sarannya. Nah, jelas ada Bang, syarat. kenek Metro Mini namanya Ustin panas-panas kudu dijalanin. Maksudnya? Abang minta apa tolong sebutin. Minta Monas bakal dibawain. Oh. Wah, yo. Bapak kuat kata Monas. Buat pada menang baik. Juragan gua nggak gila harta PA. Oh, jadi begitu? Yang dia minta cuma satu. Apa? Nonton lenong di sumur batu, mainnya di hari Sabtu. Kalau emang tuh pengantin lo mau dianggap mantu, lo bongkar nih gue punya palang pintu. Waduh, jadi sebagai simbol satrianya bang, bukan cuman kita bisa berantem buat jadi jago-jagoan, nggak begitu bang. Pertama buat hidupin tradisi, yang kedua kita buat bisa jaga anak bini. Jadi ngapain? Kasih tahu dulu. Ogah. Ayo belakangan. Uy, Gimana lo main oper-operan lo? Lu jadi pengen tahu yang namanya palang pintu? Gue pengen tahu, jangan cuma ngomong doang lo. Lu nggak tahu gue siapa? Emang lu siapa? Orang sini kenal gue. Kenal nggak? Gondrong yang ngaku-ngaku lu. Kenal aja sih, ya Allah. Kenal aja. Misalnya, lu bilang orang sini, gue bilang nih gue artis, lu kagak tahu apa? Siapa? GGS. Ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Ganteng-ganteng setan nih, Neng. Iya, elah, ya, Neng. Awas lu anak orang jadi takut gara-gara lu. Dengerin gua bang, kata bapak siapa bang? Bapak Supriyadi bilang begini bang, bang kecil lengkap gudangnya sawi, nangkap bandang sepikulan, nggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Coba gue pengen tahu. Musik. Ah, yang bener kan lu? Banggaan anak nah dari lingkungan, tolaal. Iya. Masa gua ketapang monyet? Anissa Sabian. Yang gimana bang? Yang Lu ngapain gitu lu orang gagu. Mau ketawa-tawa aja. Udah buru, gue pengen tahu. Neng, Neng, kenapa Pak nanti? Aduh, masya Allah. Ya, elah lu. Pengen lihat nih kayak gimana jawaranya. Cukup. Enak banget lu, gua pakai golok lu tangan kosong. Kalau main nonton YouTube ya. Apaan bang? Palang pintu gentar. Ya, promosi mulu perasaan. Duluan. Ya, elah. Yang mana? Abang, Yang mana lo? abang, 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 Yang mana? Nah, lawan. abang. Lu naboknya pakai kaki, PA. Lu bertiga gua anterin, gua tebengin naik mobil. Mau balik nggak gua ajak lo? Orang naik lubet. Naik lubet. Belibit. Cuma palang pintu. Ayo, biar gua kata lu minggir. Lu jadi mau ngelawan gua? Kata gua. Gua elah. Gua nggak lihat. Udah lu berantem aja biar gua mungutin ntar. Gua berantem lah lu enak lu enak di gue, ayo. Lu kalau belum 1 juta jangan berhenti. Oh, enggak, kagak mau balik. Jadi lu kagak mau balik? Enggak mau balik. Nantangin gua lo. Nantangin lu Belum gue. tahu siapa gua. Siapa lu emang lu? Nih, lu kenalin. Nama gue Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gua yang paling tampan. Jangan sok kepedean. Jangan pantes enaknya aja. Iya, enaknya ngaca juga, PA. Udah gua masuk hati. Lu kawin aja bini lu yang modalin. Gua mau ngomong gak jadi gara-gara lu. Ayo. Apaan lu kata? Lu ngomong di depan gue kudu yang sopan, jangan sampai lu semua gue bungkus sama kain kapan. Wah, oke. Enak banget. Parah banget, nih, Bang. Bang. Kalau kata Bang Rian Belang begini, Bang. Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Maksud tuh? Jauh gua tembak, dekat gua potong, nyari bangkil geletak. No rombongannya Bang Rehan yang pada gotong. Rombongan lu gue bacokin hari. Wah, bacok-bacokin aja lu. Kayak deh. Ini hari gua nggak mau lama-lama lo. Nggak mau lama-lama. Matahari ini panas nih, perut gua juga udah pada lapar. Bang, kalau kata Niki Astria bilang, dunia ini panggung sandiwara. Waduh. Ada cerita pasti ada peranan. Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Gue banting, gue bebasin lu dalam comberan. Awas, Ceng, Ceng, awas, Ceng. Awas, Ceng. Ceng, sodok. Pasang bohongan lu. Kuda-kuda. Kata gue mulut gue, lewat aja lu. Gitu. Mulut kayak perempuan. Ayo. Pelan-pelan, Tio. Lu adik ipar gue kan begitu. Lu hilat. Pelan-pelan. Kita main tabok. Lu jangan begitu, lu kan abang ipar lu main tabok-tabok aja. Lu jangan bilang-bilang di mari. Lu kalau kan kalau misalkan lu mukul, enggak kayak begitu. Skenario bagaimana semalam? Ini tak dulu. Lagi lu mah parah, ini kan main palang pintu ya, Main namanya palang palang pintu pakai duit beneran, makanya beneran bloon. Kayak lu. Gua juga tahu emang gua mau makan-makan nasi-nasian, PA. Makanan. Tak dulu lu, tak dulu. Apa sih lu taruh? Lu jangan begitu, supaya skenario dong. Kayak begini. Ke sini, ke sini, ke sini, kayak gini. Kayak begitu. Gila. Apaan? Pelan-pelan. Pelan-pelan. Sorry, adik ipar. Ya, sorry. Ayo, kan enak gampar, Mir. Apaan? Pelan-pelan enak gambarnya. Pelan-pelan kayak gimana? Bisa pilih pipi kanan, pipi kiri, pipi lu. Waduh.